Валера, ладно, сразу понял, сразу сделал. Два пробил. Второй раз пас отдал. Третий раз пробил. Да. Четыре в один день забил. Я после говорю, он обижается. Блять, подсказываю. Всем говорят, опять непонятно, если они... Сейчас это упоминаю. Вот если ты меняешь, действительно, всё. Я говорю, что идёшь, блядь, меняйся, меняйся. Я, Валер, говорю, не, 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 давай выпустим. Я с ними начал готовить. Они к нам пришли, вот, Мы напротив. Там же наши молодежь. 60. Сели! Вань, сели, Гал, сели! Последняя минута! Там уже два раза, сука, блядь, выбило нахуй, ёбаный рот. Скачок нахуй. Скачок напряжения, да, блядь. Сижу, блядь, телевизор смотрю, хуя ты, блядь. Скачок напряжения, сука. Понимаешь, вот он сейчас вот нормально, попадёт, нахуй, его там зажмёт, блядь. Иди поменяйся, блядь, ты устал уже, нахуй, выпусти мишку, блядь. требования выставляют. Зато они говорят, даже не знаю, два игрока. Всё по полю идёт, всё так.